Moi drodzy, światła, Jest kamera. O, Dawid jest, jestem ja, jestem Jestem. Niklaus, Dawid Kurczę, jest biegłem Bonkol. przez całą dżunglę. Całą dżunglę bieg i dobieg. Gadziukowie. No. No i moi drodzy, jesteśmy w grze The Tuning. Po raz już nie pierwszy, ale generalnie nasza passa jest taka dobra. No, trzeba normalnie to- jak futro bobra. Trzeba... Powiem wam, że wygraliśmy tyle razy, że nawet jakbyśmy wam powiedzieli, to i tak nam nie uwierzycie, że tyle można wygrać. To nawet nie będę gadał. Ja idę do budynku sobie. Może Teraz coś tak, znaleźć? 400 metrów jesteśmy od siebie, to nie jest daleko, ale Nie ma źle. taktyka jest zawsze taka, bo niektórzy lecą do siebie jak dzicy, ale my generalnie wolimy zlutować pierwszy lepszy budynek, Tak, bo tak, tak. zawsze jakaś broń tam się znajdzie. A jeżeli nie broń, to możecie powiedzieć, że jakaś przygoda była, nie? No właśnie, u mnie chyba jest tylko przygoda, bo jest pełno szafek i wszystkie szafki są puste. Ale tak czasami po otwarciu to jeszcze... O właśnie, się respią po chwili, wiesz? Widzę teraz przed... Ale przynajmniej znalazłem beczkę z pieniędzmi, czy co to tam jest? Funce. No, funce, surunce. O, faktycznie się zespawnowało, dobra, to mam motek. O, już ktoś kipnął. No, kipnął ktoś, a ja idę na Leci most. do mnie gościu. To ja biegnę do ciebie generalnie. Biegnij. A nie, on ucieka, to dobrze. Lipa ci powiem. Dobrze, dobrze. A jeszcze się O kurde bele. Alarm gun się zespawnił. I man tracker. Dobra, to jakbyś nie ma... Masz jakąś broń? No. Znaczy To- mam kastet. Dobra, Ale to jest, dobra. wiesz, tak jakby nic. Nie wiem, to ja ci dam, jakbyś nic nie miał, to ci dam motek. I tak to wygląda. Czy ja mówiłem nie, to nie tutaj mówiłem jakie mam perki, także jakby ktoś był zainteresowany, to mam o 10... O, cześć Dawid, uwaga, rzucam. O Zbiera. 10% szybszy bieg, 15 punktów zdrowia więcej na starcie i plecak od początku, także nie potrzebuję go craftować. A jakie jest ty masz budynek. perki, Dawid? Szybsze bieganie, dłużej trwają wszystkie szoty, które sobie w żyłę walimy i jestem niewrażliwy na headshoty oraz uderzenia w plecy. No i elegancko, ja zbadam czy ktoś tu jest gdzieś. A, przeszło 100 metrów Także to... tak, że można powiedzieć, że perk to win. No jest dokładnie. Bo jak ktoś by narzekał, że coś jest pay to win, to jest perk to win. Tutaj pay to win nie ma póki co. Miejmy nadzieję, że nigdy nie wprowadzą funców za prawdziwe pieniądze albo czegoś w tym stylu. No, to będzie lipa wtedy. Byłoby było słabo. Dobra. Ja tu se sprzedaję spokojnie, czekaj. Dobra. Ja tutaj zostawiłem na dole jakiś przedmiot. Powiedz mi, czy u góry jest czysto już i nie ma U góry nic. jest czysto, nie ma nic. A ja ci nie wierzę, nie? To nie byłeś tutaj. A tutaj nie byłem. No widzisz. O, Remote tam było? Explosive. O, to I spoko. oczywiście nie byłeś jeszcze wyżej, No oczywiście jeszcze wyżej też nie. ale tu już Ale nie ma tu- nic akurat. Dobra. Dobra, ja od razu to sprzedaję, bo ten Explosive to ci powiem, że to tak średnio A ty się masz sprzedaje. z dropa masz też karabin? Teraz nie, wziąłem Magnuma, pistolet. I ile Moim potrzebujesz? zdaniem on jest lepszy. 185, ale to O dobra, teraz kurde. będziemy tobie zbierać też, żeby widzom pokazać jak To karabin ja wygląda. sprzedam... No, to co niepotrzebne. Bo moim zdaniem jest... Jest ktoś, mamy gościa. Gdzie jest? O, dobra. Ja go spróbuję oznaczyć tym. Ty, on sobie... On Ty, ucieka. to jest bot jakiś. Albo głupek. Kurde, nie umiem go... Ja Uuu! we dwóch nas kurde tym gazem porobił. Kurde, nie widzę go. No, o, Wow, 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 wow. Kurde, nie wiem co się dzieje w ogóle. Uciekam. Ej, ale mógłbyś mi pomóc? Już? Trafiłem go? Trafiłem. Dobra. Dobrze blokuje. No, ale on tylko blokuje, wiesz? Kuźwa. Nie, O, gaz! tak- No nie. Kurde, ale jak on nas obchodzi dookoła? Już Nie padłeś? wierzę. No, Czekaj, walę go. A! On jest jakiś zbustowany. no nie wiem, on za szybko.
On bardzo często blokuje te ciosy. No ej! Bardzo często blokował te ciosy. Moi drodzy, tamtego zgonu nie było. To była taka... Fata Morgana. Oho, Teraz Czasami dopiero tak się bywa. prawdziwa gra dzieje. Nie, Dawid? to jest prawdziwe życie teraz. Tak było. Jesteśmy blisko, jesteśmy obok siebie, zwyciężamy. Tak Bo bym to jak widział. się to zdarzyło, że jesteśmy obok siebie, nie? To by tu No. było, gdyby to się nie zdarzyło. Nie wiem. Ale się domyślam. No, dupsko by było. No. Ja zobaczę, czy jeszcze ktoś jest oprócz nas tutaj. Nie, daleko wszyscy. To spoko. To ty te szafki tu otwierałeś? Nie, one czasami są Aha, pootwierane aha, w aha. połowie. Dobra, dobra. No to Nic. tyle. Jeszcze tutaj na ten. I teraz musimy iść do tych dwóch małych, ale ja pierwszy sobie sprzedam. Bo mam paper, w ogóle gaz, pieprzowy, superanckość. No to on jest, to jest kurde... Z gazem to jest wygryw. No ja biorę, ja chcę wygryw, nie? To elegancko. Przepraszam, mam ryma. Ja. Ja by potrzebował kamień, tak zwany kizlok, żeby sobie skraftować Albo Iron guzyk Skin. tak zwany. Ja. Tu jeszcze masz. Jeszcze. No to tutaj se kamień wydobyć, tak bij w to. A to z tego też są kamienie? To ja nawet nie Ja. wiedziałem. A, faktycznie, dobra. Ja kraftuję pancerz. I biera. No i elegancko. Tutaj jest młotek. To ja mam, a nie wiem co jest lepsze, tonfa ma 5,15, a młotek ma 6,18, no to dobra. To tonfę sprzedam. Mhm. I będzie elegancko. Dobra. Dobra, to teraz możemy iść gdzie indziej. Musimy jak najszybciej zdobyć, kurczę, No hajs. no hajs i skrzynkę potem wezwać i w sumie można powiedzieć wygrane. No. O! Kipnął. O, tam takiego krzyki są, kurde. Ale to dopiero... Kurde, jeden gościu team położył. Idziemy na antenę. Jakiś mocarz kozak. Wygryw, so much. Ja. Tutaj jakby ktoś nie wiedział, ten most można obrócić. Także to jest dobra taktyka. jak ktoś jest na moście. No właśnie. Na przykład podchodzę i tu naciskam. Nacisnę. Ale... Czekaj, no nie... To chyba oba trzeba, mi się wydaje. O kurde, Ej! przepraszam cię. O, że tak machał tym. Hop, hop, na przodku, hop. Ej, puszczą gaz i wydupiamy. Nie, Niklaus, to jest głupie. To jest... O kurwa. Buf, Zdupiej! Niklaus. To idę na dół, ale wiesz, że oni już mnie biją? Niklaus? Uciekaj! Dobra, idę tam pomóc. Niklaus, pozdrawiam cię. Ale z tym gazem to była najgłupsza rzecz, jaką muszę ci teraz opierdzielić, bo to jest najgłupsza rzecz, jaką żeś zrobił. Bardzo głupia. Ja muszę... Mam jeszcze jeden pocisk z tego. Kurde, plujkę ma ktoś. Nie żygaj teraz! Dobra. Żyjesz? A ty walczysz, No. to lecę. Ej, ciul... Jeden drugiego ciulnął. Ej, są identyczne murzyny. No bracia jacyś. Klony. Jednopałowi. Ten jeden już jest... Chyba zabiłem. Dobra. Kurde, jak on mnie obskoczył. Wyja w niego. Dostał. Ale nie we mnie! Dostał. Dostał. Kurde. On już ma mało, nie? Ja rzucam we wszystkim w niego. Kurde, on tam mina! Ja pierd... On zostawił On się mnie? sam zabił.
Nie gadaj nawet. A ty żyjesz, czy No ja zginąłeś? żyję, ale... On specjalnie tak zrobił? On wysadził siebie i mnie. No to moi drodzy, teraz kibicujemy Dawidowi, bo nie ma za dużo HP. Nie, to już jest, kurde, ci powiem... Damy radę. Miał coś przynajmniej przy sobie fajnego? Właśnie średnią. Same No to- pierdoły. Ale Kuźwa. jaki, patrz, jaki... Przykry murzyn. Ale bardzo przykry. Bardzo człowiek. przykry murzyn. Powiem wam, że jesteśmy w szoku, nie? Ja był w szoku. Ja był w szoku. Jak to się działo, nie? Ty się cały Teraz- z krwi brudny. Wiem, tylko ja muszę iść tam na górę, gdzieś ty ten piękny gaz puścił. O, pójdę tędy. Cały we krwi, to ci A, murzyni czemu, też a byli. pozbierałeś po mnie ten rzeczy? No, bo ja młotek miałem pozbierałem, Też ciekawy. Na prędkość. No. Czekaj. Ja ci pokażę ci jak się wygrywa. No Kolega proszę. sympatyczny. Daj mi się uleczyć pierw. Więc tak, ale dlaczego tak robimy? Bo mamy mało życia. Mam nadzieję, że to każdy rozumie. A ile masz tych funców? Sprawa. 120 w tym momencie. To już blisko do tego. No, Do to wezwania. ja wam pokażę zaraz jak kurde będziemy grubo tutaj wzywać sobie. Szkoda, że te funki jakoś, nie wiem, jak się kogoś zabije to nie wypadają czy coś, nie? No właśnie. To by było super, byśmy A sobie może nie idzie przejęli. się dzielić tak, na przykład jak się w dwójce gra. A ty mi możesz właśnie, bo ty możesz pokazać, że jak to można pomagać, nawet jak się nie żyje. Można mówić, że ktoś za tobą biegnie, nie? Coś takiego. Jedni mówią, że to oszustwo, ale to jest po Jakie prostu oszustwo? współpraca. No, stary. O kurwa! Przepraszam, tego nie widziałem. No to tak. O, To ja było- się przed chwilą uleczyłem na full. To było No nie, zaskakujące. no, głupie to było. A ja w ogóle nie widziałem tego, kurde. Wiesz co, trzeba chyba chodzić cały czas, jak się wchodzi, Na to trzeba od kuckach, razu no. wchodzić na kucka, nie? Tak w zasadzie to on nie kuca, tylko jakieś takie robi, nie wiem co. Bo jak śmiesznie to wygląda. No. Trochę Jeszcze jak on tak spojrzy w niebo, nie? To taki jest, kurde, pośledzony. jak... No. Dobra, to mamy 120 Głupie. punktów. My potrzebujemy 185, czyli jeszcze 65. Nie jest Aha, to bo ty bardzo masz dużo. ten większy Ja mam jeszcze. Magnuma, to tak. Magnum jest o tyle fajny, że ma 6 pocisków i sam w sobie dobry damage zadaje. Natomiast no, dojść do niego to jest też Lipa. nie lada wyzwanie. Dobra, no to teraz tym mostem. Kurde, nie wiem dlaczego ten most się wtedy nie uaktywnił. Mi się wydaje, że to trzeba dwa w jednym momencie. Nie da się tak. Znaczy to, że dwie osoby to mogą zrobić tylko. Bo myśmy to wtedy zrobili raz. I ty walnąłeś jedno i ja drugie. Nie, to można samodzielnie, wiesz? To nawet nie gościu wiem. mi tak kiedyś zrobił, takie niemiłe niespodziankę. Dobra, tutaj zbieram punkciki. Jedne. Jakbyś widział gdzieś jeszcze coś ciekawego Dobra, będę wokół gadał. mnie. Dobra, Generalnie 131. zostało raz, dwa, trzy teamy i jeden. Skąd te trupy? No to Nie, trzy teamy i dwa pojedyncze goście są jeszcze. Ja już wchodzę, kurde, na kucka, stary. Bo strach. Zapałka, 2 kije. Kto się nie skryje, ten wybuchnie. Ten wybuchnie. Jak było można zobaczyć. Ale dobrze zrobili to, że nie ma takiego czegoś, co zabija, nie wiem, Na mina, strzała. która na 100% No, zadaje, nie? no. Bo to trochę już jest przesada wtedy. 140, więc potrzebujemy 44 punkty. No to jeszcze podróżujemy troszkę. Pokażemy wam jak wyglądają fajne krainy. Fajne mięso z... W ogóle Z to można, muchami? mi się to... Taki, może to jest taki trochę park w Chorzowie, nie? Taki tak zwany park miejski w Katowicach w Chorzowie. No, nigdy nie wiadomo gdzie to jest. To jest tak na granicy. Niby w jednym mieście, a trochę w dwóch. Byłem tutaj? Byłem Ty tutaj. byłeś chyba. Kurde, byłem tutaj, moi drodzy. Tu ta bomba walła mi się wydaje, nie? Nie, ta nie, bomba nie, nie, była a na nie, to antenie. było tam, gdzie te maszyny. Ale chyba tutaj nie otwierałem wszystkiego. Bo była walka, czy coś mi się tak kojarzy? Wejdę jeszcze na górę sobie. Albo byliśmy tu we dwójkę. Już w sumie nie wiem. Stary, to Tutaj jest wszystkie wszystko te, nieważne. wszystkie te domy są podobne do siebie. One podobnie wyglądają. No, To pozostało nam jeszcze... ilu zawodników? Już ci pokazuję, o. trzy teamy chyba. Raz, dwa... Nie, dwa teamy. Dwa pełne i, I dwa połówki, dwie No, połówki. tak. Tego ja jestem jedną połówką. Dość 51 punktów mamy już.
No to już prawie że. Słyszę punkty. O, Mu- są. W ogóle O kurde, to ta chyba głowa. nie są pieniądze, bo ja tego nie czaję, że to się pozyskuje tam na przykład z ręki urwanej albo z głowy. No nie, no to jakoś Nie wiem, może nie wiem. Może ktoś wie. Jak ktoś wie, To jest to by- nazwa jakaś taka, mi wiesz. się wydaje, to musiało być gdzieś wytłumaczone. W treningu może. To może jest functional, coś tam. O, ja tu wchodzę na tajkę. Tajce. O. Typowa ręka w szafce, Każdy dzień tak jak ma. co dzień. To jest są dwie rzeczy oczywiste w polskim domu, nie? Tak. Śmietnik pod zlewem i ręka w I szafce. ucięta ręka w szafie. Dokładnie. 171 mamy już. To jeszcze ile? Ile potrzebujesz? 185? No, 14. A to... słyszę? no. Ty czy coś? Em, Bzyczało. na lewo chyba? Nie, to nie jest to. A tam u Nie, góry? bzyczało, bo to znowu na Na tym. drzewie, O, a tu o, jest o. beka, o. Ale beka. uwaga. I masz już? Jest. No. Bo 15 jest z beczki zawsze, wiesz? On w ogóle ten numer taki choby na telefonie wybierał, nie? No. No bo słuchaj co on mówi. Ja. Been confirmed, and your selected item will be arriving momentarily. Unless it gets shot down in transit, please wait by the landing pad in plain sight. Good luck. Bo hopie, luck. zepsujesz. Dobra, ja się tu ukryję gdzieś. W ogóle szkoda, że się czołgać nie może. No, powiem ci... Nie widać cię. Serio? Someone else. Nie. Nie. Little with a blade. Chyba mnie widać. Tak średnio. Tu nie ma takich fajnych krzaków jak w H1 na przykład są. No. Że w ogóle cię nie widać praktycznie i ktoś może przejść obok ciebie. O nie! Co jest? Przepraszam, że ci przerwałem, ale... Boję się, że tutaj jest ktoś. Ale dobra, dobra. Ja obserwuję jakby co za tobą. O, leci. Kurde. An opponent just killed somebody with Kurde. a knife. Będę rzucał tym wszystkim, co mam, wiesz? Wiem. A może trafię już za pierwszym? Kto wie? O! Jest. No, prawie że. A! Ona jakoś tak dziwnie wygląda. What? Pyrtka. Dobrze, że nie kopyra, nie? Ja. Dobra. Szabla była. Jeszcze. Wiem, mam szabla, tier 3 i to jest airdrop pirate, to jest Aha. piracki. Czyli mamy szabla, tak jak piraci mają taki, o, proszę, pistolet, magnum. Jesteś murzynem piratem. To jest 357 magnum. Co to jest kaliber 357? Że Nie, kropka to jest oznaczenie 357? jakieś chyba tylko. A nie, kropka 357. To nie. Bo kaliber to jest 44 pewnie magnum. Aha, no to jest jakieś dziwne. Dobra, mam 6 pocisków. Docelowo fajnie by było jeszcze zdobyć dodatkowe hajsy. Na to, żeby po prostu zrobić kolejną porcję amunicji. 75 kosztują. A to Ja po tylko z prostu beczki zaraz idę można, czy mordować. jeszcze z czegoś? Z beczki. Więc generalnie jeszcze fajnie by było, bo to jest 6, to jest mało. To tak jest na jednego, jak dobrze trafię, i może gdzieś drugiego zranić. Ale no, generalnie można zabić tym rewolwerem tak na 2 do 3 strzałów można zabić kogoś, nie? A w głowę po jednym umierają? Tak, jak no chyba, że masz ten, perka, że nie. No, To no. wtedy musisz go po prostu do utraty tchu Dojechać. dojechać. No i co? Gdzie on jest teraz? Jakieś, Powiedz mi, nie to wiem. jest szatnia, może tu jakoś gołobaba mi wyskoczy. Przepraszam. Taśmy nie ma, Raczej zobacz se. wątpię. Ej, ale powiedz mi, to są kible, to powiedz mi teraz tak, Czemu strajk tu nie taśmy ma i gdzie tu i się kibla przynajmniej- nie ma? Żeby dziury przynajmniej zrobili. To już To jest nawet jakieś murzyni takie- w Afryce mają lepiej, bo dziurę mają w ziemi. To jest jakieś, nie wiem, umysł A- ludzki. Albo wiesz co? To jest tak jak mają kurde w stodole, nie? Że potem z łopatą przychodzą, Ja. ciągają z ziemi. Może tak jest, no. Przykra To sprawa. wie. My nie. My nie. Nie wiemy tego. Tam jest... O! Ale to na wybuchowe. No to niestety. Dobra. 10, więc już teraz za 3 sekundy. Za 3 sekundy rozpocznie się awaria. I poszło.
Close. Ej, Odpaliła ale się mało tak zwana faza. Ile jest? Ej, faktycznie. Jeden team, i dwa hopy luzem. Ja jest luzem i hop jest luzem. A nie, to jeden ino jest luzem, to ty, bo ty jesteś ten jeden. Dobra, to jeszcze musimy wykorzystać ten czas na zdobycie jakiegoś hajsiu. Sasu Dobra, jak Marasu. ja już kojarzę tą miejscówkę, tutaj generalnie, o, tam właśnie. Taka budowla i w tej budowli coś powinno być. Pistoletu nie wyciągamy oczywiście, bo jak zobaczę, że mam pistolet, to tam kurde od razu Sali się kolejarze przestraszą. podniecą. Tutaj też pewnie nic. A to nieważne. Idziemy jeszcze sobie na górę. Bo ten gaz na początku tak jeszcze spoko leci, nie Tak, tak tak, szybko. tak. A nic. Chyba leci dron ze zrzutem. To jest Gdzieś beczka, tam nad tym, koło środka. wiesz? No bo jest dym nawet taki. A bo to te helikoptery dają taki dźwięk, co tutaj są z tym czymś. No. Nie wiem. Ktoś odpalił tutaj gaz. O! Rzucił ktoś sobie. Dron leciał, dobrze gadałeś. No to dobrze mówię. Teraz zobaczmy. Jest martwy hop. Jest gościu, mi się wydaje, po twojej lewej, teraz prawej, na wprost, tam gdzie patrzyłeś. O kurna! A, jest za tobą, dwóch za tobą. Jeden z łukiem. O kurde, Łoje! Łoje! Wydupiej, Dawid. No, strzała w brzuchu. Będzie rzucał coś, będzie rzucał. Dobra, ja uciekam, wiesz, Niklaus? Dobra, tam on jeden jest zatruty. Idą za mną? Nie? Nie. Dobra, to mogę sobie tu się uleczyć, nie? Tylko już... A jednego mega obiłem, przecież on No. Taki dźwięk w ogóle. Byś walił nie po drzewie. Ktoś wytłumaczył? Po czym innym. Idą. Do mnie? Kurde, nie wiem gdzie oni są, nie widać ich. Zobacz jak ten gaz za mną, blisko bardzo już? Tak, 3 metry. No, już dochodzi. To ty? No nie no, hop, Żarciki. po prawej twojej. Wiem. Tam jest w ogóle beczka, mógłbyś sobie amunicję zrobić. Na wprost ciebie. Nie mam hajsu, mam 33 Aha. tylko. No dobra. Tam jest gościu przed tobą. Dobra, wal go. Najbardziej niemrawa walka wręcz. W ogóle jak to wygląda? Lamersko. Kurde, ile on ma HP? Pistoletem w niego rzucę. Nie wierzę. Ja pierdolę. Rzut pistoletem skuteczniejszy wygrał. od szabli. Oni mnie widzą. No i dupa. Idzie do ciebie. Z dzidą leci za tobą. A jeden wali... O kurde. Rzuca. Ups. Dobra. Idzie Dawid drugi. Chyba. No widzę. A nie, to ten tupał, on jest tam w środku, ten drugi. On ma łuk. No. A, za tobą oni są oba.
To są ostatni żywi? A. No. Idzie, rzuca. O, żeż kuty! Ciulej mu. Kurde, drugi przyszedł. Idzie drugi od tyłu, Dawid. Nie, no ja nie dam rady, wiesz? Nie wierzę w siebie. Po prostu nie wierzę w siebie. No nie, mocarza bym musiał dostać, wiesz? Jakiś... No. musiałbym po prostu ogarnąć. Nie mam już nawet staminy. Nie idą za to. Nie, dobra, lecą teraz. Ciężka sytuacja. Zaraz będzie closure. No. Jakbym... Tu jest jeszcze szansa na skrzynkę. Ja zobaczę, co w tej skrzynce będzie. Ale to jest mała szansa. Jest szansa jak na szympansa, wiesz? Takiego małego, ale szympansa. No. Idą. Medkit by musiał być. O kurde, tasak. Aj. O ty kurde. O. Ja... Ej, trafił go z chuj. A, przegraliśmy. Moi drodzy, co tu się działo w tym meczu, to Niestety. nic z tego nie było reżyserowane, wszystko działo się... Moi drodzy, sama prawda. No musieliśmy, kiedyś trzeba było w końcu przegrać, bo nam ostatnio tak dobrze szło, Posądzali nas o cheaty. że to jest masakra. Także moi drodzy, cóż, ja wam bardzo dziękuję. Materiały z The Calling będą się pojawiać, będą u mnie, będą u Dawida. Pod filmem będzie link do Dawida kanału, gdzie też są materiały z tego. Przeważnie wygrywamy. Przeważnie wygrywamy. No. To Przeważnie ja tak ci, jest. Dawidzie, bardzo dziękuję za krótką współpracę. Tobie także. I to by było na tyle i się żegnamy. Dziękujemy. Pa, Pa pa. pa!